Hola niños, ¿cómo están? Soy la tía Jessie. Espero se encuentren bien, en casita, disfrutando con la familia. Hoy les traigo una actividad musical. Espero que la puedan realizar en casa. Espero que les guste. Para esta actividad vamos a utilizar copas de vidrio. Pueden ser las que ustedes quieran. 2, 3, 4. Pero si le suman más sonidos van a tener. A estas copitas les vamos a colocar agua. De menos a más. A esta le colocaremos un poquito. Esta va a llevar un poquitito más que la primera. Y así vamos a ir subiendo la cantidad de agua. Y la última tiene que estar más llenita. Vamos a utilizar también una cucharita metálica. Con esta cucharita golpeamos los vasitos y vamos a descubrir qué sonidos tenemos. ¿Lo notaron? Los invito a ustedes ahora a hacer lo mismo en casa. Espero que se diviertan y puedan invitar a alguien más a jugar. ¡Chao!